Shalom, selamat pagi hubanta haganupan. Salam sehat hubanta haganupan. Bani sogod ni ari on, ipungkah hita haganupan segala aktivitasta marhiteihon ibohali hita bani hata ni Tuhan. Paima ijalo hita hata ni Tuhan bani panorang on, ase martonggo hita. Ham Tuhan, Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih Tuhan. Bani panorang on, boi hanami puho ibagas na sehat, menikmati kehidupan na totap ipercayahon Ham untuk hanami. Paima idalankon hanami haganupan segala aktivitas nami ibagas na sadari on, sihol hanami ibohali hataMu, ase tongtong sepanjang pargoluhan nami, bani setiap aktivitas na idalankon hanami, totap hanami ibobai marhiteihon hataMu. Sai marsora ma Ham Tuhan ibagas uhur pikiran nami, mangajari hanami ibagas na mangarusi hataMu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan Bapa Inang, hata ni Tuhan banta bani sogod ni ari on, ai ma na tarsurat humbani Hagai, bindu 1 ayat 14. Hagai bindu 1 ayat 14, sonon ma hata ni Tuhan ibasahon hanami hubanta haganupan. Jadi ipuhoi Jahowa ma tonduy ni si Serubabel, anak ni si Saeltiel, panrajai ni Juda, ampa tonduy ni si Josua, anak ni si Josadak, sintua ni malim ai, ampa tonduy ni haganup sima-sima ni bangsa ai, gabe roh bei ma sidea mangkorjai horja bani rumah ni Jahowa Zebaot, Naibata ni sidea ai. Ai ma dasni. Hita haganupan, Bapa Inang, tontu ibagas pargoluhanta on, adong do na gabe prioritas na utama ibagas kehidupanta on. Ketika kita sudah memiliki yang namanya prioritas bani kehidupanta on, pasti na igoran prioritas itu yang akan kita utamakan di dalam kehidupan kita. Dan kita pasti akan menggeser kepentingan-kepentingan yang lain karena kita akan menduluankan na igoran prioritas na paling utama. Seseorang akan rela berkorban untuk sesuatu yang sangat mereka hargai. Seseorang akan rela juga membayar harga demi sesuatu yang dianggap penting di dalam kehidupannya. Aha na ianggap hita ponting ibagas goluhta on, pasti ai do na iprioritaskon hita ibagas goluhta on. Janah pasti haganupan in akan berkaitan, berkaitan do ai bani sadia bahatni panorangta, gogohta, na ibere hita hujai, ai ma na gabe prioritas ibagas goluhta on. Na hita haganupan Bapa Inang, na gabe sukun-sukunni bani panorang on, apakah Naibata domma gabe prioritas utama ibagas goluhta on? Apakah Allah juga mendapatkan porsi yang penting dalam kehidupan kita? Bagaimana jika itu tidak? Bagaimana jika ternyata Allah tidak mendapatkan tempat yang semestinya di dalam kehidupan kita? Itu mungkin menjadi sebuah pertanyaan na ponting ibagas pargoluhanta on. Apakah Tuhan Naibata domma gabe na utama, prioritas ibagas kehidupanta on? Hita haganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Hal na sarupa do homa na ididah hita bani kehidupan bangsa Jehuda. Ketika Nabi Hagai padaskon hata ni Tuhan Naibata hubani sidea. Ai ma bani panorang in ketika bangsa in baru mulak hun habuangan Babel, mulak sidea hu huta ni sidea mamboan sebuah optimisme pakon kegairahan na baru bani na laho pajongjongkon rumah panumbahan hubani Tuhan, rumah ni Naibata. Hal ini menghasilkan peletakan dasar rumah Allah. Tapi hita haganupan, kendala itu terjadi ketika sidea laho pajongjongkon rumah ni Naibata. Sidea mengalami kesulitan. Kesulitan in timbul hubani halak anggota-anggota na baru na dong i sekitar ni sidea, pendatang-pendatang baru, janah homa terjadi ketegangan antara sidea pakon penduduk na adong ijai. Dob ai halak na i sekitar ni sidea homa melemahkan semangat umat Jehuda, sehingga mereka takut untuk meneruskan pembangunan rumah ni Naibata. Dan pada akhirni, Bapa Inang, pembangunan rumah ni Naibata terhenti, pekerjaan pembangunan rumah Allah di Yerusalem terhenti. Dan berhentinya pekerjaan itu memiliki waktu yang sangat panjang bani panorang in. Nah, hita haganupan, Bapa Inang, halani kesulitan na ihadapi sidea yang tak kunjung habisnya. Halani jadi marhitehon ni ai, ihatahon bangsa ai do bahwa seng roh ope panorang ase paulihon use rumah ni Jahowa. Boi ididah hita marhitehon ni ayat 2. Nah, bangsa in lebih sibuk dengan kepentingan kehidupan mereka sendiri. Rumah ni sidea ipajongjong ibagas na dear, iuhir jenges, tapi anggo rumah panumbahan ai, rumah ni Jahowa in mareong ipaturut bangsa in. Nah, hita haganupan, roh ma Nabi Hagai padaskon hata ni Naibata hubani sidea. Dan ketika Nabi Hagai padaskon hata ni Naibata hubani bangsa in, ketika sidea manangar hata ni Naibata na ipadas ni Nabi Hagai, mambere sebuah kesadaran hubani bangsa in, mambere kesadaran bani pemimpin bangsa, pakon sintua malim, pakon haganupan bangsa ni Naibata bani panorang in. Jadi marhabiaran ma sidea, marhabiaran ma bangsa ai i lobei ni Jahowa, gabe roh bei ma sidea mangkorjai horja bani rumah ni Jahowa Zebaot, Naibata ni sidea ai. Ai ma na gabe ambilanta bani panorang on. Nah, hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilanta on mambere sebuah perenungan hubanta haganupan. Aha do na boi ididah hita na gabe sebuah perenungan marhitehon teks ni ambilanta on? Adong dua hal na isobut hanami ijon. Na parlobei, hita haganupan, Bapa Inang, banyak orang tidak pernah mau mengorbankan waktu bagi pekerjaan Tuhan. Tetapi selalu ada waktu untuk melakukan banyak hal bagi diri sendiri. Semua itu terjadi karena memang prioritas hidup mereka mengarah kepada keegoisan diri sendiri. Halani ai marhitehon ambilan on, Naibata mandilo hita untuk menata kembali prioritas hidup kita. Aha do na gabe kepentingan na paling utama ibagas kehidupanta on? Ipasingat do use hita, ase pargoluhanta on maningon do berpusat hubani Tuhan Naibata, janah goluhta on maningon gabe hamuliaon bani goran ni Tuhan Naibata. Memang hita haganupan, Bapa Inang, tanpa isadari hita, ra do bergeser orientasi ni goluhta on. Ra do bergeser orientasi ni pargoluhanta on. Sehingga menjadihon jolma in menjadi egois dan mengejar sesuatu untuk memuaskan dirinya, kepentingannya sendiri ibagas kehidupanni. Nah, hita haganupan Bapa Inang, kalau bukan Tuhan yang menjadi fokus utama ibagas kehidupanta on, ibagas na mandalankon pargoluhanta on, sebenarnya apa yang sedang kita bangun di dalam kehidupan kita? Hita haganupan, jangan-jangan juga rumah Allah itu kita abaikan di dalam kehidupan kita. Dan tanpa kita sadari, ketika kita mengabaikan rumah Tuhan, dan tanpa kita sadari, kita juga membiarkan kehidupan rohani kita berada dalam keadaan puing-puing. Halani ai, marhiteihon teks ni ambilanta on, ipasingat do use hita, ase mari jadikan Allah sebagai yang utama di dalam kehidupan kita. Mengutamakan Allah, sang sumber kehidupan, sebagai prioritas ibagas pargoluhanta on. Ai na parlobei, na paduahon hata ni Tuhan Naibata mambahen sebuah perenungan hubanta na menjadi sebuah refleksi ibagas pargoluhanta on. Ai ma, ibagas na mandalankon kehidupanta on, bani na menghadapi berbagai tantangan, dan ibagas na memperjuangkan segala sesuatu ibagas kehidupanta on, perjuangan ibagas goluhta on, yang kita butuhkan hanyalah penyertaan Tuhan. Songon bangsa Israel, ketika mereka menghadapi tantangan humbani kehidupan na adong i sekitar di sidea, sehingga kesulitan, tantangan na terjadi ai menghambat horja ni sidea laho pajongjongkon rumah ni Naibata. Tapi anggo kesibukan kepentingan ni sidea sandiri, boi do tarhorjahon ni sidea. Tapi marhiteihon ni haganupan in, bani pargoluhanta on, ibagas na menghadapi kesulitan, tantangan, perjuangan yang sedang kita perjuangkan ibagas kehidupanta on, ase boi haganupan in tarhorjahon ibagas na dear, salosei ibagas na dear, janah haganupan in boi mardalan ibagas na dear, yang kita butuhkan hanyalah penyertaan Tuhan. Ketika Tuhan menyatakan penyertaan-Nya di dalam kehidupan kita, ada kekuatan, semangat, atau spirit yang mampu membangkitkan semangat juang orang-orang yang percaya kepada-Nya. Songon ketika hata ni Tuhan Naibata ipadas hubani bangsa in, sidea ra mamberehkon dirini, mabiar janah marhamubahon sidea. Ketika Tuhan Naibata mangkatahon bani ayat 13, "Ahu do hasoman nima," nini Jahowa. Apa yang terjadi? Bangsa itu kembali bangkit. Bangsa itu kembali berjuang untuk mandalankon horja ni sidea. Ai ma songon na isuratkon bani ayat 14 bani teks ni ambilanta bani panorang on. Semangat yang baru itu hadir ibagas dirita ketika Tuhan menyertai kita bani pargoluhanta on. Ase, apapun masalah yang kita hadapi, penyertaan Tuhan itu cukup menjamin keselamatan kita dan menjawab apa yang kita butuhkan di dalam kehidupan kita. Amin. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, tarima kasih Tuhan, bani hatamu na domma ijalo hanami bani panorang on. Tongon Tuhan, Ketika Tuhan menyertai kehidupan kami, aha pe na gabe tantangan, hamaholon na ijumpahi hanami bani pargoluhan nami, seng anjai mambahen hanami gabe soh. Tapi penyertaan Tuhan memberikan kekuatan dan semangat yang baru di dalam kehidupan kami untuk terus berjuang mandalankon pargoluhan nami, pargoluhan na romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Ajari Ham hanami haganupan kuria-Mu Tuhan, ase totap ma Ham na gabe prioritas na utama bani pargoluhan nami. Tuhan yang menjadi utama di dalam kehidupan kami, dan Tuhan yang kami utamakan di dalam menjalankan kehidupan kami. Tarima kasih Tuhan, tarima kasih Bapa. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen.